sonke isikrweqe eninokusifumana kuThixo ukuze nibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathana. Kuba kweli dabi lethu asilwi nabantu, kodwa silwa nemimoya ekhohlakeleyo esesibhakabhakeni, izilawuli nabasemagunyeni kunye nemimoya engcolileyo yeliphakade lobumnyama. Ngoko ke xhobani ngezikrweqe zikaThixo ukuze nibe nako ukuxhathisa xa kunyembelekile, nize nifeze konke nimile ngqishi. Ngoko ke hlalani niqulile, bhinqani ngenyaniso, ninxibe ukulungisa ukukhusela isifuba. Ezinyaweni nxibani inkathalo yokuhlala, nichophele ukuvakalisa iindaba ezimnandi zoxolo. Ngamaxesha onke ukukholwa makube likhaka lenu, ngokholo noba nako ukuzicima zonke iintolo ezivuthayo zikaSathana. Entloko thwalani usindiso, phathani ilizwi likaThixo libe likrele elilinikwa ngumoya. Zinikeleni ngokupheleleyo ekuthandazeni, thandazani maxa onke niqhutywa ngumoya. Ngesi sizathu ke hlalani nithe qwa, ningancami, nisoloko nibathandazela abantu bakaThixo. Amen. Nkosi. Sesizinikele ke ngoku. Sesizinikele ke ngoku enkosini. Ekuzinikeleni kwethu lo besikuye akazusinama, akazusiyeka. Uzawusoloko elandelelana nathi. Nanku Pawulos ephinde ekhuthaze libandla. Ithi isihloko sithi umKristu edabini. Sesizinikele, sesibuya uThixo, sesinikele impilo yethu, sesigqibile. Kodwa lo besimkhonza akazusincama ngoba akafuna ushiywa. Haleluya. Sisedabini ke ngoku. Sisedabini ke ngoku. Nazi izikrweqe ke ngoku zokulwa. Kweli dabi sikulo. Ngoba kaloku uThixo wethu akasiyekeli. Usinike izikrweqe zokokuba silwe kweli dabi sijongene nalo, okanye olu tshaba lujongene nathi. Haleluya. Sizinikiwe ke izikrweqe apha. Kuthiwa masomelele njengokuba simanywe nenkosi nje, masomelele sincedwa ngamandla ayo. Into ezasinceda ke ngamandla enkosi lesiyamkeleyo, lesimanywe nayo, lesithe siyayivuma, lesithe siyayithanda, ayizusiyekela, izawusilwela. Sincedwa ngamandla wayo inkosi. Sihlale njalo sincedwa ngamandla wayo. Kuthiwa ke masinxibe sonke isikrweqe esinokusifumana kuThixo ukuze sibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathana. Unamaqhinga, uza esiza ngethala, waba namaqhinga edini, wafika kumama uEfa, wathi uThixo utheni, wathi umama uEfa uthe uThixo, waba umama uEfa phofu angakaxelelwa umyalezo, waba umyalezo ubuxelelwe utata uAdam, waba utata uAdam mhlawumbi wayephethe igadi phaya ezantsi, wafika ngendawo wahleba uThixo, wafika ngendawo walutshaba, wafika ngendawo wazohlutha umntu kaThixo efuna kukhonzwe
asilwi nabantu kodwa silwa nemimoya ekhohlakeleyo esesibhakabhakeni, izilawuli nabasemagunyeni kunye nemimoya engcolileyo yeli phakade. Ingcolile imimoya yeli phakade, kweli phakade sihleli kulo ingcolile imimoya. Jonga izigigaba, jonga izinto ezenzekayo, jonge lo mntu wenza le nto, ubone uba lo mntu ukiwe, akekho ezingqondweni, akekho umntu obasezingqondweni ahlaba umntana ona-5 months, amhlaba umntana wakhe noba ngowakhe, akekho ezingqondweni lo mntu. Umoya ongcolileyo weli phakade. Kodwa into efunekayo ke ngoku thina sesifikile isibane esinguYesu Kristu, sekufikile ukukhanya, sekufikile ukuqonda, sekufikile ukwenza ngokwezwi likaThixo, singavumi, sincedwe ngamandla enkosi. Ngoba kweli dabi sikulo asibi nanyama nagazi, silwa nemimoya, sihlala njalo imimoya sidudula. Ngegama likaYesu iyahamba, ngegama likaYesu imimoya iyeva, ngegama likaYesu imimoya iba nendlebe, ishiya indawo. Xa sitheni thina okokuqala fike sizinikele kuye, sibe lilo idini elifunwa nguThixo, ukuze kwenzeke ngokuba thina sicela, ukuze kwenzeke ngokuba thina sifuna ukuthi makuhambe ngolu hlobo. uThixo wethu nako ukusinceda senzele egameni lenkosi uYesu uNazaretha. Ithi ke ngoku izwi lakho phambi 13 ke ngoku ithi ngoko ke xhobani ngezikwekwe zikaThixo ukuze nibe nako ukuxhathisa xa kunyambelekile, lize lifeze konke nimile ngqishi. Ngoko ke hlalani niqulile, bhinqani ngenyaniso, ninxibe ukulungisa, ukukhusela isifuba. Into ezasinceda ke kukuhlala siqulile. Wayona okokuba sihlale thina siqulile. Uqulo ke phaa sikhule emakhaya, amaphaba amadala esimtshaba, le ufake ingutana kakhulu apha, enye uzawugalela, uzawuhlanganisa. Uyayibona le nto? Andazi abanye ababona amakhaya adlala itshaba, siwabonile thina. Haleluya! Uyahlanganisa ngale, uyagalela ngale, akafumaneki besahlanza ngokulole ityali kamakhulu phaa. Kuthiwa ke masihlale nathi apha ebuKrestuni siqulile. Siqula ngantoni ke thina? Ngelizwi likaThixo. Siqula ngantoni thina? Ngokulungisa, ngobungcwele. Ingqondo yethu icamange ngoJehova. Kuthiwa masicamange ngaye ubusuku nemini. Haleluya! Noba useteksini, noba usemsebenzini, noba usebhasini, ingqondo nenhliziyo yakho ihleli kubawo. So yonke ndawo akana-chance yokushumayela, ngoba ushumayela xa ebona uba akukho nto uyicingayo ngobawo okanye ngoYesu okanye ngelizwi. Angenelele ke ngoku, angenelele, uzobona ukuthi uMamtola hayo akandithandi bosi, uthanda uba uklasini. Kungenxa yabani? Kamtyholi uzoshumayela loo nto. Ufuna sithi apha endleleni sibhideke le ndlela sithi siyayihamba enguye uYesu Kristu. Akazusiyeka ngoba kaloku uzele loo nto, uhlelele loo nto, wathotywa emazulwini, kwathiwa abasemhlabeni uyehakelishwangusha weza wazolinga abantu, ngoba abasezulwini babeyisile ngelizwi, ngegazi lemvana
nesidima sikaJehova ngoba kaloku uphethe izwi sikhula kuthiwa uThixo uyenzela nqaba inhliziyo yomntu kodwa ngoku sikholwayo inhliziyo yomntu uyayazi inhliziyo yomntu uyayazi uba yathetha lento mhlawumbe icela mhlawumbe iboneka uyambona unyanisile okanye akanyanisanga uba uva kabuhlungu engekathethi itatshapha kuwe so inhliziyo yomntu uyayazi ngoba sinomoya kaThixo akukho inqabileyo xa sikuyesu ngoba sashiywa nomoya ongcwele kwathiwa nguye ozawusihambisa le ndlela sonke ngoba akukho isinqabeleyo onyanisileyo ozofuna into edlala uyambona kodwa oyifuna lento esenhlungwini uyambona leyakho inhliziyo idabuke ubona ubana kanjani oba yeyogqibela mandincede ngokuva inhliziyo yakhe ubuhlungu lomntu kule meko. Haleluya, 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 haleluya. Nkosi yami siyabulela ubawo ithi ke ngoku ngamaxesha onke ukukholwa makube likhakaleni ngokholo loba nako ukuzicima zonke iintolo ezivuthayo zikaSathane. Ukukholwa mayibe lukhaka ikhaka leliphathwa ngamazulu ebona nto iphathayo pha noba yabhiyoze noba enza ntoni aphatha laa nto kuthiwa nayibizo yelaa nto likhaka yinto yokuhlanganisa kuthiwa ke thina sihlanganisa ngokholo umthandazo ongenakholo awusebenzi ngoku ugqiba uthandaza ukholwe ngoku xa siphuma kwendlu mhlawumbi siyothandazela umntu sithi hayi bo umbonile ucinge uphila kanje wenza nto ke ucima laa nto ubugqiba uyithetha ucima laa nto ubugqiba ukuyenza laa nto ubugqiba uyicela kubawo ngoba ubawo wenzayo esithi xa siphuma kwelaa khaya yho umbonile ucinga uyawuphila kanje siyajikela ngoku into yethu so umthandazo ongenakholo awusebenzi funeka sikholwe imeko imnyama funeka sikholwe indlela inyuka funeka sikholwe usebhedini ngoba kaloku uYobhi wayeceliwe ngoba babonakala yona ndoda kwesaa sixeko eyayikhonza uThixo weza uSathane wafika wamcela wathi ekukhonza nje kungenxa yoba wena umsekelele ngento zonke wathi uThixo hamba uye kodwa emphefumlweni wakho ungasifiki zaphela zonke izinto waphela abantwana washiya kuYobhi ehleli hayi esemzimbeni wakhe nakwethu imizimba ke uSathane akasiyekanga uzosusa iconnection okanye uzosusa Nkosi yami uzofaka intandabuzo manje uzibuza hayi Nkosi yami elidolo kunini lindiphethe hayibo lo Thixo mama kandiyenzi kanti mina besiyabalakhaya umama wapha wancedwa sekutheni mntu andiyena mncedakala nje uzosusa ukumthemba uThixo uSathane namadimoni wakhe ngoba uthumela amadimoni wakhe azohlukumeza impilo zethu ngoba ulwa noThixo ngathi ngoba akayifuni lento khonza kwethu uThixo akayifuni funeka nathi ke silwe sikhobe sibe nenhlele elilizwi likaThixo sibe nenhlele elilukholo lwethu khaka sime ngokholo iintolo zongendawo ziyacima ivesi yokugqibela ke Roma chapter 8 verse 31 Roma chapter Unto your name I will bring myself. Unto your name
8 verse 31. Isihloko sendaba, uthando uThixo asithanda ngalo ngoYesu Kristu. Verse 31. Masithini na ke ngezi zinto? Ukuba uThixo ungakuthi, ubani onokusichasa? Yena kaloku akambalezanga owakhe unyana, koko usuke wamnikela ngenxa yethu sonke. Angathini ke ukungasibabali asiphe zonke ezinye izinto? Verse 33. Ubani na oya kumangalela abanyulwa bakaThixo, inguThixo nje obagwebelayo? Ubani onokuba weba ethe wafa nje uKristu, wathi ngaphezu koko wabuya wavuka waza waya kuhlala ewongweni kwaThixo apho asithethelele khona? Verse 35. Ubani ke onokusahlukanisa nothando lukaKristu? Yimbandezelo na, yinqwaleko na, yintshutshiso na, yindlala na, ubuze na, yingozi na, likrele na? Kunjengoko izibhalo zitshoyo ukuthi ngenxa yakho sisesichengeni sokubulawa, yiyo loo nto sisefana neegusha eziya kuxhelwa nje. Verse 37. Kanti ke kwezi zinto zonke sisuka soyise sitshatshele ngalowo wasithandayo. Kaloku ndiqinisekile ukuba asikuko nokufa, nabomi, nazithunywa zezulu, nazilawuli, nanto zikhoyo, nanto zizayo, naziphatha manda, nanto ziphezulu, nanto ziphantsi, nditsho nasiphi na isidalwa esiya kuba nako ukusahlula nothando lukaThixo olukuyo uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, Nkosi. Hallelujah. Uthando uThixo asithanda ngalo ngoYesu Kristu. uThixo wasithanda singamthandanga, singamazanga, wasithumela unyana wakhe uYesu Kristu ukuze asilwele, azobhangisa lemisebenzi yongendawo ongendawo ayizisayo ukuthi uYesu khona ukuze ayibhangise. So uThixo wasithanda ngaye uYesu Kristu unyana wakhe, wasinikeza ukuze asilwele. Ithi masithini na ke ngezi zinto? Ukuba uThixo ungakuthi, ubani onokusichasa? Sithini na ke ngezi zinto? Izinto zona zikhona futhi azizungabikho, futhi zizochallenge lento sithi siyiyo. Haleluya. Masithini na ke ngezi zinto? Kodwa nathi impendulo, ukuba uThixo ungakuthi, ngubani ongasichasayo? Okanye ngubani onokusenza lento afuna asenze yona? Umenzi wobubi weliphakathi. Ukuba uThixo ungakuthi, into efunekayo ke ngoku yeyokokuba sesifikile kumahogo Yesu Kristu, sazinikela, sanikwa nezikwekwe. Sifuneka ke ngoku sivume ukuba ngakuThixo, singabi kude kuye, kodwa sibe phambi futshane kuye. Ukuba ungakuthi, njengale pulpit ingakuyo, ukuba uThixo ungakuthi, ubani onokusichasa? Ithetha ukuthi le nto xa sivuma thina ukuba ngakuye uThixo, akukho nto inokusichasa.
sihlala thina sithembe yena, sihlala thina sijonge kuye, sihlala thina ukwenzelwa nguye, nabantwana bethu sibayekele kuye. Sicela umakuhamba wathi Thixo uma unondipha lo mntwana ndiza kumzisa kuwe. Haleluya, ngoba basisipho esivela kuThixo, into ezasinceda njengoba izwi likaThixo lithi thina bantu kwinto zonke uThixo ayidalile emhlabeni sidalwe ngokomfanekiso wakhe uJehova. Sithetha njengoba naye uMama wathetha kwadaleka izinto zethu. Ithi ke ngoku le nto xa sesifikile apha ebuKrestwini sitshintshelwa ingqiqo yokuthetha. Sithetha njani ebantwaneni bethu? Sibalawula ngephi indlela? Ngoba kaloku ngela xesha besingenalo izwi abantwana besibalawula sithi siyabaqeqesha kanti siyabaqalekisa ngoba besisebumnyameni. Kodwa kufikile ke ngoku ukukhanya funeka sitshintshe indlela yokuqeqesha abantwana. Ukuqeqesha abantwana kukuthetha ngamazwi arayithi, kukuthetha le nto ufuna ukuyibona kulo mntwana, noba engabikho noba usenzecaleni, kodwa sithethe lesifuna ukuyibona kude kwenzeke. Sihleli ngakuJehova, uThixo uthi azasiyekela sozashiye, uthi abantwana bethu yoba ngabafundi bakhe, uthi abantwana bethu bawuze esithebeni bakho. Esithebeni sikaThixo ke kusentsikelelweni, esithebeni ke phaya emakhaya, ifemeli emakhaya xa wenza umcimbi uqhelwe nankomo, ifeme isithebe sesefemeli. Ootata ke phaya emakhaya bazikhethela isifundo, andazi kodwa mbona ngandiphamona bazikhethele phi. Ootata bazikhethela isifuba bazithatha indaweni enqatha. Abantu nje bawunikwa nje amaqonga, hayi banikele bona batyele. Sithembisile wathi abantwana bethu bazawuza esithebeni sikaJehova bazodla. Ntsikelelo leyo. So nathi ke ngoku singabazali funeka sithethe intsikelelo phezu kwabantwana. Noba ubona nenkonto esikolweni akaqhubanga kakuhle uthi ukleva mntanami, noba umthumela enkambiki uthi yo wena ukleva, yo wena udala. Haleluya, yonke into ayenzayo uyamnqoba uthi ukleva lo mntana, lo uyabona wena, lo uyabona wena udala wena. Uziva naye lelude, uziva naye ukuba makaqenzela into ufuna ukujonga, noba uyajayiva uncome umoya bathi noba ukhala ibhola ndinamzulwa lapho ikhankana laphambili. Uthi yeyi wena unomfede mosi, yeyi unomfede. Haleluya, yonke into ayenzayo uyamnqoma lo mntwana. Emncinci engaka umnika umdla, umnika ukuzithemba, umnika ukuziqonda ukuba nam ndiyakwazi
sifundise ukuthetha ngezwi lakhe ngoba abantu uThixo ubathandile abantu bakufunda uThixo ukuthetha. Haleluya. Ngoba ke ngokufuna silandele ukuthetha kukaThixo siyazi noma sithetha ntoni siyadala. Masithethe lento right noma ingabonakali sithethe kude kulunge. Uma wena mntana ungena e-university imali khona uThixo wethu uthela isiliva negolide yakhe sithethe lento sikhona. Sithethe lento abantwana bethu sibaphasise sithanda sakafaka e-university sibanika izindlu bengenazo sibanika amayeli bengenabo. Haleluya. Ngoba kaloku thina sitheni sinegunya lokuthetha koko ngoba kaloku sidalwe njengoThixo wasithanda kangakuJehova kwinto zonke azidalile emhlabeni wasidala safana naye. Ndicinga wayefuna uba xa sijonge emhlabeni abone yena abone ukwenza kwakhe ngoba kaloku singumsebenzi wezandla zakhe. Haleluya. Ngoba le nto leyo ayimadanga kubawo xa singenzi ngokutsho kwakhe. Sithi singabantwana bakhe senze ecaleni njengabethu abantwana xa benze ecaleni akumandanga nakuthi nakubawo ke sifune siyazi loo nto akunjalo. Nathi singabantwana njengoba sinabantwana singabazali nathi singabantwana phaa kuThixo. uThixo ufuna senze ngokutsho kwakhe. Haleluya. Kwizinto ezikhona uyabuzwa phaa ntoni enosahlukanisa lothando lukaThixo. Zibaliwe ndicinga ziseveni ezaa nto zibalwe phaa ezingasenza okokuba sohlukane noThixo. Uthi xa nje ayekekho noThixo unompondwana lo uzawushumayela loo nto. Noba kunjani noba kuyehla noba kumnyama noba kuyenyuka uJehova uhlala ekhona. uJehova uhlala ekhona ngoba wathumela uYesu ukuze azoyibhangisa imisebenzi yonke ndawo. Ngoba uYesu uzile ukuze seyise sigqithisele kwazi zinto zonke zibaliweyo apha ezinokusenza okokuba sohlukane nothando lukaThixo asithande ngalo ngaye uYesu Kristu. Usithandile ubawo usithandile babazalwane masihlale siyazi loo nto. Usithandile bomama walithanda ubawo wathi xa efuna uze emhlabeni weza ngumama. uYesu kaloku weza ngomongcwele weza ngomama uMariya. Yayiluthando lukaThixo olo. Wathi awujonge emhlabeni wabona naku umntu awuzindizisela umeyisi oyisele abantwana babo endibadalileyo abaqatyelweyo ngongendaba. Lithi izwi masithandazele abantu bonke. uThixo ke uthembe thina uthi masithandaze ngenxa yabantu bonke kweli lizwe siphila kulo. Ziyekupheleni ngoku funeka nathi umbhiko